regimiento de infantería I surge del batallón de patricios que modificado en 1809 se transformó en los batallones 1 y 2 de infantería siendo elevado al regimiento el 29 de mayo de 1810 se uniformó como el resto de la infantería con el que se ha dado en llamar uniforme general que constaba de casaca con faldones largos de color azul y botón dorado siendo las solapas cuello botas y vuelta de los faldones de paño grana adornados con vivos blancos. El pantalón era de brim blanco y era utilizado en verano, siendo los zapatos negros y los botines blancos. Se completaba con camisa y chaleco blancos y collarín de cuero negro. Llevaban también doble correas de cuero blanco, una para la cartuchera y la otra para el sable corto o la bayoneta. El cuello estaba adornado con una flor de lis a ambos lados del mismo, pero su uso se discontinuó al poco tiempo. El cubrecabeza era cilíndrico de cuero negro, llamado morrión, y estaba adornado con una escalapera roja colocada al frente sobre la banda superior. La escalapera con los colores celeste y blanco no se utilizaría hasta años después. La chapa del morrión era de metal amarillo, con las iniciales BPBA, Batallón Patricios Buenos Aires. Las compañías de fusileros se diferenciaban por llevar el penacho y los cordones del morrión blancos, color característico de su instituto, y por el vivo de las sombreras que eran también blancos. Los cazadores se distinguían por el penacho verde, color propio de su instituto, que lucían en el morrión. Los cordones del mismo también eran verdes, como así también los vivos de las sombreras. Otra característica de las compañías ligeras eran las polainas, que llevaban un corte triangular al frente, denominadas usaradas. La imagen del cazador que se observa luce pantalón azul el cual se utilizaba en invierno. Las polainas de la imagen son las que utilizaban en campaña, de color negro. Los granaderos se distinguían por el característico gorro de pelo, el cual se adornaba con pluma roja, color distintivo de las compañías de Lid. Otra distinción de los granaderos eran las sardinetas blancas, que lucían en botas y solapas el vivo de las sombreras era de color rojo las polainas eran de corte alto sobrepasando la rodilla todos los efectivos de esta unidad lucían un escudo bordado en la manga izquierda como se representa en la figura con las siglas B A de Buenos Aires